chicos, y hoy vamos a slime. Esto es slime, chicos, te los juro. Esto es slime. Miren, es slime, se los juro. Me lo voy a sacar. Está muy frío, pero bueno. Ay, miren, lo saco, no lo hicimos, mi papá me lo compró, Está fachero, Se está sacando. Ahí está. Y miren. Miren lo que trae. Esto es un chino y miren. La primera vez que veo un slime. Mi mamá me la compré como. Papá, ¿qué hiciste? Acá no está. Como wow. Y miren el carro que me compraron. Esto fue hace un montón de años, pero bueno. ¡Wow! Miren, acá tiene estrellitas. Miren esa estrellita, es una estrella. Tienen todo. No, ni me di cuenta. Miren eso, miren. Ahí está cayendo. Esto tiene. ¡Ay, se me está cayendo! Slime. ¡Wow! Me encanta el slime a mí. Tengo una idea. Y sí, chicos, lo hago con mi puppet. A ver cómo queda. Así. Uy, qué linda. Allá. Wow, miren. Oh my goodness. Así. Miren cómo quedó. Slime puppet. Puppet slime. Miren cómo quedó. Uy. Así miren. Qué lindo. Chicos, miren la burbujita que se le hizo. Me encanta. Me encanta. Ay, qué lindo. No, chicos, eso ve de medio. Yo se los juro que se ve de medio. Pero es muy lindo. Wow, me encanta esto. Comete cualquier cosa, mira. ¡Hola! ¡Tarán! Miren cómo se baja. ¿Ven? ¡Wow! Tengo una idea. No sé qué sería. Así miren. Así miren. ¡Yaco! No, de verdad. Pegajoso, Miren. Así. Miren, qué lindo. Uy. Miren. ¿Será que sorprende? No. ¿Qué asco es la cara? Uy, miren. Me encanta. Chicos, miren, wow. Uy, miren. Casi se me cae. No, esto se me puede caer en cualquier momento. Creo que sea verdad. Wow. Wow. Oh my goodness. Wow. Oh my wow.
Miren, miren, se me está cayendo. ¡Hala, miren! Miren, Isla, yo les dije. Wow, wow. Escuchen, miren. ¡Ay, no, me encanta! Así bien. Es buena. Bien. Me encanta hacer live. Wow. Mi papá me lo compró hoy y ahora. No puede ser. Me vino así encima que es verde. Pero no me importa que no me guste el verde. A mí no me gusta el verde, pero no me importa. Oh, me encanta, me lo quiero quedar. ¿Sí me lo hace? Porque es de mi prima. Luego sea mi prima. Prima. ¿Qué te vas a asustar? Además ella tiene un mundo en el mundo. No, me la que regalaron. Por favor. Wow. Miren, miren, miren. Miren, miren. Hola, bueno. Wow. Qué lindo, miren. Se escucha un montón de cosas. ¡Ay! Mira, escuchen, escuchen. Ahí miren. ¡Ay, no! Ahí está. Ay, pero bueno, no pasa. Wow, bien. Me encanta mirar. Wow. Me encanta. Ay, qué bonito. Me no quiero quedarlo. Voy a hacer mi opinión más así. Pero puedo quedar. Prima. ¿Sí? ¿No puedes quedar la Night? Sí. Sí, me lo dejó. Estaba ahí por ahí. Estaba mi prima. Sí. Ay, mira, ya que te... ¡Ay, qué linda, Dios! Veo. Es súper lindo, chicos. Esa era mi hermana. No importa, chicos. Bueno, miren. ¡Ay, qué lindo, chicos! Me van a quedármelo, pero es mío. Ja, ja, ja. Bueno, ahora vamos a ver cómo se guarda. ¡Ay, no puedo! No sé que sea verdad. Así vamos a guardarlo. Miren, chicos, miren. ¡Uy, uy! ¡Qué lindo! ¡Oh, qué lindo! Esto me encanta este slime. Ay, yo nunca tenía un slime y ni me lo han regalado. Ay, mis amigos no me lo han regalado. Mis amigos me decían, no, ni tiene regalo. Yo como, pero tú tienes como 100.000. Porque yo tengo una amiga que se llama Josefina. Josefina. Bueno. Miren, chicos. Miren, chicos. Oh, miren, miren, miren.
chao. Bueno chicos, espero que les haya gustado este video. Nos vemos en otro video que yo haga. Chao. Chao.